Jesus. Hallelujah. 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 Glory, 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 glory. My wandering fan. Shortly, we are wives. Ngokamoya oyingcwele. Umoya wives ayingokamama. Xa uThixo xa ezawenza into. Amen. And a servant. I am not the leader. The leader, young wives, umoya oyingcwele. Hallelujah. That is why umoya lesimamkela kule ndawo bazalwane. That is why sithandaza. Andifuni nje nimane niphakamisa umama uHlobo. Nami ndincedwa ngubawo asiphakamiseni inkosi yamakhosi. Engumnikazi womtshato. Mina andinguye umnikazi womtshato. Inkosi yamakhosi eyawuqala eEden. Mayibonke imvana. Mayibonke inkosi. Thixo wawuqala umtshato eEden. uAdam noEva. So uThixo akawuthandi umtshato owehlukanayo. uThixo akayithandi idivorce. Amen. Amen. Akayithandi ntoni? Idivorce. Siyaphe divorce. Siyaphe uThixo akayithandi. Amen. Kungako uThixo enyule young wives ukwenzela into basakhane, sikhuthazane, sililelane, sikhamfathane. Amen. Sifundisane. Uyibona balendlela thina ndikho ndodwa apha. Dinabo sisters. Amen. Hallelujah. Iyahambeka ke bazalwana. Nami xa ngingasho testimony yami apha ndingatshonela. Kodwa uThixo ndimbonile kule 26 years ehamba nami, endigcinile emtshatweni, endifundisa umtshato. Amen. Ngathi xa ndiqala umtshato ngathi bawo azange ngathatha. Andiwazi umtshato. Ndaqala ungena kule nto. Ngathi bawo ndifundise ntoni umtshato. Amen. Hallelujah. Uyabona ke uThixo xa ekufundisa ukuzisela into challenge and then akunike aku-empower into yoba yi-overcome alo challenge. And uyakufunda ke ngoku into yoba okay, izinto zikaThixo zihamba ngohlobo. Amen. Akufundisa uThixo ukuthini? Ukuthanda umyeni wakho. Ukuthini ukuthanda amadodakazi. Ukuthini ukuthanda umazala engakufuni. Ukuthini ukuthanda umntana wangaphandle engogo wakho eze notata ekhaya emtshatweni. Fundiswe ngani? Amen. So siyafundisana ke apha, siyakhana. Siyathini? Siyakhana. Hallelujah. Siyakhana ukuze lo mtshato okuwo ubone uba uyahambeka. Uzobona ngoba uthatha imfundiso uhambe uyozipractice. Yabona xa uzipractice uzobona uba thina iyahambeka le ndlela. Amen. But singabi ngabantu abaphulaphula bangenzi. Uzangayiboni ke ngoku wena into yoba iyasebenza le nto. Nakusibixesha apho uThixo efuna izwi lakhe lenziwe emhlabeni. Ingabi lip service. Because kushunyele kakhulu apha ku-pulpit. Ufumanise into yoba umuntu xa esekhayeni akayiphili. Ngoku uThixo ubhizi ulungisa ibandla, ureviva ibandla, utransforma ibandla, ulungisa ibandla, uqala ekhaya. Uqala phi? Ngefamily uThixo. Ndizama uyicacisa uba uzoyi-understand uba le nto engu-young wives ithini na. uThixo ke ngokubhizi uthi inkonzo mayiqale ekhaya. Mayinto
izozoba secaweni kuphela iphele inkonzo, but ilizwi lakhe malithotyelwe phi ekhaya khona ukuze xa sifika ecaweni sidumise uThixo senzise umthatha. Mayibonge inkosi bazalwane. Amen. Now ithi iBhayibhile, be the doers of the word. Umthatho uqalwe nguThixo. uThixo elilizwi. In the beginning was the word, and the word was God. Nothing that was made without the word. Even umthatho awenziwanga engekho uzwi. Mayibonge imvana. Kungako ke nathi xa sihlangene sikhangela uzwi ukuthini, uthi masenze njani singabafazi. Hallelujah. Amen. Mayibonge imvana. Ngoba umthatho njengoqalwe nguThixo nguzwi, undivile ne? Enguzwi, so yonke into kaThixo ihamba ngezwi lakhe. Principle is his word. And God ukhangela ntoni? Izwi lakhe. Yiyo lento athi phaya kula Titus athi khona ukuze izwi lakhe lingahlaziswa. Because uThixo umthatho xa umjonga umira nebandla. Mayibonge inkosi bazalwane. Hallelujah. Ndizawucela nje siyenze le declaration ethi we are married for life. Amen. Ikhangeleka isislogan nansi apha kubhena zethu. Niyabona la married for life ndamnikezwa nguThixo ndilele. Wathi abafazi mabathathe ubomi bangathathe ukubhubhisa imitshato yabo. Wathi married for life. And the life is Jesus. He's the way, the truth, and the life. So nithathe uThixo okubomi. Anithathe umtshato wenu ozawubhubha ungabikho. Mayibonge imvana. Khona ngoku phezulu wonke umuntu wathi xa bethathayo zange akathatha athi hayi mina after 10 years ndiyawuyeka umtshato. Khona aphezulu. So ngoku izinto esihlangana nazo okanye ii-challenges esidibana nazo zizosisusa kule position sibekiweyo okanye sibekwe nguThixo kuyo. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Cela ke siphakame sonke. Sizawuthi sizatshona kathathu ne. Xa sitshayo ke bazalwana uthetha nawe ne. Uba unditshatele ubomi. No more divorce. And ke ngoku unento ethi apha ngomlomo wakho uthi awuzuconfess i-divorce xa udibana nengxaki. Xa utata ekhaya phanini xabana suthi ndizawudivorsa ngoba ngomlomo wakho yadala. Igama lika-divorce namhlanje silifaka phansi kweenyawo zethu siyacindelela. Ungaphinde ke xa uphakana phaya nakho ukwazi udivorce ngomlomo wakho. Namhlanje sizongcwaba ntoni? Sinyathela phi? Sinyathela phi? Nebhayibhile ithi uSathane simthini? Simfaka phansi kweenyawo. Divorce zangidala nguThixo. Mayibonge imvana. Hallelujah. Ndifuna siqale senze i-declaration. Sithi married for life. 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 Phansi nge-divorce phansi. Phansi nge-divorce phansi. Phansi nge-divorce phansi. Phansi nge-divorce phansi. Hallelujah. Wena wathi umuntu nelezibakela. Isuso Sathane abadiliza umthatho wakho. Ikhawula izibopha nelezibakela. Khawula amaqhinga abotshiweyo ngomthatho wakho. It is powerful because in a life, the life is Christ himself.
Haleluya bazalwane. Asizohlala usathana. Sithathe sithandana nabathatha. Uthixo sinika uthando. Uthixo enothando. Why ngoba usathana uzofaka isiphithiphithi. So uyicaphukela umyeni wakho. Udumulana. Why uzamcaphukela umyeni wakho lowo umthanda? You know what? Uthixo wasiwina ngothando. UYesu wasifela ngothando. And it is the strongest weapon. Usathana angazange asiqonde. Because sonke ngosiboshwe njephi eluthandweni lukaKristu. Now usathana ke xa edestroy umtshato, udestroy uthando kuni nobabili. Ngoba uyayazi uba sesona sixhobo esinguThixo. God is love. Akafuni la love. Ulove ngubani? uThixo. Kanti sayazi God is love, anekwenza nalakade umthando awumthandanga nje ngengqondo yakhe bathi uthande ngothando olunikwe nguThixo. No usithanda libhutya zoluthanda lususe uvume ucaphukele ungafuni ukumjonga. Utsala ebhedini uzawulala kwelaa xa nayalane ngaphaya apha phakathi uyamuzumoya. Laa mntu omthanda uthi thina yawe thina sobabini safumela. Proverbs chapter 18 verse 22. He who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Amen. Ozuze umfazi uzuze okulungileyo. Itsho njalo lithi uThixo ukubona wena okanye ukwenze lakukulunga. Ukukulunga kukaThixo. Umyeni wakho uzuze into elungileyo, ekholekileyo kuThixo. So uThixo uthi xa bekujonga azibone yena kuwe mfazi. Wena une-character of God. I-character kaThixo ithi God is good. And ozuze umfazi who finds a wife finds a good thing. In a common fatality. So uyanyanzeleka ulunge. Ndizokhupha ukukhohlakala nako. Ndizokhupha inzondo nayo ngumyeni wakho. Ndizokhupha inzondo nayo ngabantwana ufike bekhona. Ndizokhupha inzondo kumyeni kumamazala wakho kumadodakazi. Yazi wena ukulunga kukaThixo. Amen. Njengoba ulapha emtshatweni une-assignment noThixo. uThixo kubizile ukuze wena uproduce ukulunga okanye uveze ukulunga
is not good. A man to be alone. What I will make a suitable helper. We have to teach one of woman. We can't teach that as it is. But it is good. It is good. Wadali buzi, wadala yonkinto, wadali busha, wadala yonki. But it is good. But kind of feel water. But it is not good. A man to be alone. I will make a suitable one. And the suitable the character that is. Glory to Jesus. When I go so far, I it is not good. When good is so far, it is not good. So, what in favor. What has obtained favor from the Lord. In the dark, if favor is shown now. In the dark, you are in favor to your husband. I would honor it's your I've been feeling a pants, I've been feeling a planet. Go on, I know we say, I will pass your path. It's a Muslim, phakathi. Uphumele ngaphandle. Amen bazalwane. Now ke ngoku uThixo yiyo lonto ithini yethu ithi mfazi respect your husband. Masimfundo Ephesians chapter 5 verse 33. The last verse apho uThixo thetha ngomfazi nendoda nebandla. Abakhosikazi bathobeleni ngokuzinikela abayeni benu kanye ngalendlela niyithobela ngayo inkosi. Imali. Mamelani bazalwane. Ukuthobela kwisociety esikuyo kuyakwajongeka njenge-oppression. Yayinto ngathi indoda siyacinezelwa ngamadoda. Apha kuthetha uthini? Uselizwini lakhe. Usinike instruction. Okanye usinike command. Into mfazi submit to your own husband. The command. Kumsebenza kanye responsibility yethu. Emasiyenza emadodeni ethu. Hallelujah. Emadodeni aphi? Yabona ke ininzi yokuthobela amadoda amaninzi phandle. Ayenze wethu. Andithi kunjalo? Awuthobela umntana umfundisi. Ewe tata. Akakwazi nokushawuta. Pastor ewe tata. Ibosi yakho pha ayikwazi ba uligeza umfazi. Njengogeza imini nakho nje. Phaya wena wonke umntana ndikwazi ungabani mfazi uthobeleleyo. Uthobela abanye amadoda ayakuncoma apha phandle. But endlini wenza ntoni? Indoda yakhe ncoma. Hayi mfuna uphakamisa isandla sithi hayi indoda zibona isifuba. Hallelujah. Nazi izandla ziyaphakama. Amen. Hallelujah. Ithi ke masuwathobele amadoda enu. Uzawubuzwa nguThixo athi ndakubiza emtshatweni. Ndakunika imandate yoba wena apha emtshatweni uzowenza ntoni. Ndiyamazi ndiyaziva nenhliziyo zithi mamdla maka-understand awandigezelanga utata babani. Yewethu myeke nokugeza kwakhe khawenze lento imithunyiweyo. Khawenzise. Ubone makasizuzeke. I'm telling you. Soze uThixo atsho kanti akuzikwenzeka. Abafazi mabawathobele amadoda abo. Nina abafazi NjengoKristu. kanye ngalendlela niyithobela ngayo. Kanye ngalendlela eniyithobela ngayo Nkosi. Inkosi.
uzinikele ngale ndlela ozayithobela ngayo inkosi uYesu Kristu. Andithi uyamona uYesu? Andithi nabazalwane uyamhlonipha ne? Uye manje udade wam Thixo wam yonke into uyamoyika uba ithi ke ngale ndlela omthobela ngayo. Thobela ntoni? Amen. Yintoni lento uThixo ethi nje yenza njengasenkosini is because kaloku utata wekhaya yintloko yomfazi. Abe uThixo uKristu eyintloko yebandla. Now uKristu nendoda yakho bakwi-rate eyi-1 yobuntloko okanye bakwi-level eyi-1 yobuntloko. Niyandiva bazalwane? Bafanishina ubuntloko bokuphatha. Phatheka mfazi. Bafazi abafuna ukuphatha, bafazi abafuna ukontrola. Kanti nje uze apha funeke uthobele lo mntu oze kuye. Angabeki 10 cent or ubeki 20 cent. Amen. Sibizele ukuthobekeni ke bazalwane, sibizele uThixo kwindima yothando. Yoba masithobeke njengoKristu. Sithobele njengakuKristu njengoba sithobela inkosi yethu. Qhathana ma. Kaloku indoda iyintloko yomfazi. Kanye njengokuba noKristu eyintloko yebandla. Uyayiva nathi sitsho kanye njengoba noKristu eyintloko yantoni yebandla. Ke yena uKristu uba ngumhlambuli walo ibandla elingumzimba wakhe. Yeah. Ngoko ke abafazi mabawathobele kanye ngale ndlela ibandla lizinikele ngayo ekuthobeleni uKristu ngokupheleleyo. Xa kuthiwa ngokupheleleyo, that means ayikho lento nayo wena eyakho. Ayikho lento onoyithetha okanye onoyenza above your head. Right, uzana isedishini ne? Uba kayithathi la suggestion zolinde uthandaza uthi Thixo khamkhanyisele mani ayibone le nto intoba le ndlela athethe ngayo okanye athi masiyenze ngayo izasemoyeni. Khawuncede Thixo wam uvele umvelele ungathi hayi mna ndiziyenza loo nto leyo. Ayikho futhi le nto yenzayo. Honor your husband. Honor your husband. Yintloko uordeyinwe nguThixo. uThixo uordeyinile wamenza intloko yomfazi akazutshintsha. Noba umbone sesiyathalalana, noba umbone engaphandleni umbone uba akantoywanto okanye urhola imali ngaphezu kwakho, jonga uyintloko. Ayitshintshi loo nto. Hallelujah. Uyintloko noma sowusela noma sebesela encinca eza kunebusuku apha usentloko yakho. Amen. Mayibonke imvana. And ayitshintshi into yoba ungaphakani uyomfudumezela phaa kumicrowave umsele ngetreyi utata. Ntloko yakho. Awuzukugwebela ukuya ngo-12 ebusuku uthi uvelaphi. Ungenaphi wena? Ndisitsho nje andikhondoni laa nto ayenzayo. Nindive kakuhle ne? Nindive kakuhle. Andikhondoni laa nto ayenza irongo ne? Irongo. And ndiyakuphazamisa because nawe sona-suspicions uba inokuvela. Andithi ne? Ukuze ungasuki kwiposition yakho khawudilishane nedyuthi yakho ungumfazi. Ukuze ungaba frustrated apha ukuvela apha ngo-12 khawuhambe yakho inini. Uzawuba ne-peace of mind. Niyibambile bazalwane? Uzawuba ne-peace of mind. Qhubeleka ma. Ndiyaphaya ezantsi ndifuna uyophaya ku-33 ezantsi. Ethini yethu itsho njalo namhlanje. Ukwanjalo ke wonke umfazi makayihlonele indoda yakhe. Wonke umfazi makayihlonele indoda yakhe. That means every wife must respect her husband. You respect me, no? Yes.
zatsho phasi beca yavuthwa. Hallelujah. Hallelujah. My mom, you find honor your husband. Xa uhonorisha umyeni wakho, xa urespecta umyeni wakho, awurespecti yena per se, Yeah. but urespecta uThixo ongaphezu kwendoda. My mom, because ngoba nayo indoda iphethwe uKristu. So awenzeli yena per se, wenza uKristu. Ithi iBhayibheli sawuvuzwa ngokumsebenzi yethu. So okwenzayo apha indodeni uThixo athi, well done my faithful servant. Mayibonke mfana. Now ke ngoku ndifuna sijonge how to respect your husband. Uzawubuza ukuthi mamhlobo uthini urespecta indoda. Ndibhale apha nje ndifuna nawe uthathe notes kancinci nje. Ithi obedience. Number 1 wethu lo. Respect is an action of obedience. And is a command from God. Is not a feeling. It's not something you feel namhlanje. Hayi ke manje respect. Namhlanje ndigezele gqitha kayifanelanga respect. Namhlanje nje yabona ndibe finish uzumtsho. Ayami ne feelings thina abafazi siyaqala kakhulu nge feelings ne emotions. Yabona inyama yodwa le. But umthatho nokubona umoya spiritual umoya. Umthatho. Amen. Obedience. You honor your husband, Mr. Chi. Support his leadership. Number 2 more. Encourage him to be a leader of your home. To lead in spiritual, financial, and logistic areas. Support his decision even if you disagree. Amen. Athi utata ekhaya, hayi nokwakha asizowakha kulonyaka. Ukuqonda wena yebo tata kudala siqokelele imali singabeka izitena ngosiqalise. Abethi hayi masidlulise nje benelini iminyaka lithi yabazi ngosilabantu abapholayo. Ngabantu abathatha ixesha labo baqale into bayicinge. Mlinde. Sunqama. Ungabi nayo into ethi hayi ba ndinemali zami. Uyothatha i-truck egcwele isathi uyibeka timfa. Uyothatha izitena timfa. Where is the leadership of this home? Where is it? Amen. Support his leadership. Leader yakho bazalwane ayizutshintsha loo nto. Amen. Ezi zinto ke kuba ngathi esizithethayo ngathi intsomi. Kodwa yi-life giving spirit. Number 3, watch your words. Zigade umthetha nendoda. Suthetha thetho ithethe indoda. Uthi sathetha nawo hayi uyihwala. Hayi ayikhathazi. Isathetha indoda. That is not a respect. Mlinga ngokuthetha lentsomi yakhe ethethayo uba yintsomi. Umamele wena ube nomonde. Then uzothi ewe tata ndiyakuva. Kodwa bendicinga uba mna ukanjani xa sinokwenza kanje uveze yakho i-opinion. Uyayiva le bazalwane? Because mamela amadoda ndixelela ayigadi i-respect yona kho. Yena uThixo abanze intoba ayidimande. Bedala uThixo abazenzi nabo. Njengoba nawe udimanda uthando. Ungumfazi. Andithi nawe udimanda uthando. And xa ingasakuhoya in 5 days, uzoqonda ubona bakwenzeke ntoni. Somtshini awusazi uba kwathekena uyambuza usandithanda.
baby. Khona wathula inyanga yaphela akasatsho nobuya ndithatha thina nje sivuyiswa ngokuthi ndiyakuthanda baby. Ayinetha nobuyaxoka nakabantu. Amen. Same nabo. Bona kuba i-respect. Indoda ayivali ukuthi ngithanda baby, ngithanda tata kabani. Doesn't mean nothing. Doesn't mean nothing. Uyamthanda, but actions. Respect. Abayilindele emfazini. Gada amazwi owathethayo xa uthetha nendoda yakho. Ungadibani nawo sosithe sisibhanqa. Dibane nawo sowuthetha amazwi ukuthi andazi bana ndikutshatela ntoni. Tsho wena mfazi xa senixabana phakulapho. Zinto ezenzekayo ezi bazalwana. Ziphula laa mtshato. Ziphula le covenant eyenzileyo. Ziphula lento kuyo nawe. Uzoyibulala umfazi oyakhayo indlu yakhe. Uyakha ngantoni? Ngobulumko. Kodwa sisiyatho ayidiliza ngalo mlomo. Udiniza umzi uphele pha. Kanti oko umxelele usisibhanqa indoda isabamba usisibhanqa. And ayibambi indoda eyakubala amagama owathethayo. Uba utata athi uyakhumbula wawuthe ni-one akubambe ngalo. Uqonda wena sowagqitha futhi wawuthethiswa ngumsindo. Athi uyazikhumbula wawuthe ndisisibhanqa. And iqonda ityakuni. Izinto zikekelele. So amazwi ithi iBhayibhile abekhulu ukufa kodwa kuncinci ukuthetha. Wabala amazwi uzothetha nendoda yakho. Zigade sutyala nje uphose nje endodeni. Ukuphosa wena kuphosela uYesu. Uthi bamwethu sezulwini malingcwalise igama lakho. Utsho wena ukuthi uthela wethu sezulwini. Uyayivumela? Amen. Hallelujah bazalwane. Now ke ngoku ndithe watch your words. Speak highly of him. Mphakamisa, exalt him. Umphakamisa kumadodakazi akho. Uthi ndathatha indoda entle. Uthi umtshonele. Uthi onkalo omthandayo. Uthi umtsho ngezaziduko sakhe. Uphinde ngokumbona uyabhuda akumnqumo indoda yakho mani. Uba emithingeni uyawatyabaza. Hayi uphakame mfazi. Ufike wena ulungise nje. Yebo. Zama intoba makangaveli ubuze bakhe. Mqume. Susolo ukuthi kunje. Hayi. Ayabu kanjalo bazalwane. Mayibonge Nkosi. Thetha kakuhle yabona abanye ontata bafuna ngomamazana okanye ngomama babo. Ngezinto ongazaziyo ofike zikhona apha. Ngokwena yongena kwezo zinto zinjalo. Fika umazala kamfuni umyeni wakho. Endithetha kakubi kwalapha kuwe. Athi ukuba tusongezwa. Wena hanana utsho kuwe. Nawe uxhasa umazala. Ngomyeni okanye nawe ngoku umjonga la mehlo umazala athethe ngawo. Ithi xa bethi umazala, hey hanana uthi hayi mama uyaphazama kakho nje wamuyeni. Mnahlala naye. Omyeni unje utshintsha laa ngqondo kamazala. Omyeni unje uthi nezinye ozibona yazithethileyo uqonda yazikhona but hey ziqume. Thetha kakuhle nomyeni wakho. Suhamba uxele itshomi. Uthi owam umyeni akavimbi ngemali. Uthi owam umyeni akangena ezo sana. Laa mntu omxele
oceleleyo uzaxela ujonge indoda yakhe amjonge ngala mazwi wathethileyo. And futhi akagqithe lo bemjonga uzafumanisa ukuba uyamdisrespecta because of what he said to him. And ke ngoku nina senixolelene sekumnandi niyahleka ayisekho laa nto nagqitha lo usabambe laa nto womxeleleyo. Ufike emsebenzini uthi bethana andithikwa ngumtshato andikrukulanga uthatha nabantu bakhe. Lo siqabele izolo ndendoda yakho wehlambalaza ebantwini ongabaziyo babakhela ezinto izipirithi awudistroy uphele umtshato wakho ngoba ungumfazi onganabulumko sisiyatha fazi uchitha umzi wakhe awuphiwe mthixo ngoba uhlambalaza indoda yakho iyajola. So kuthetha ngayo apha igcwala yonke ilaa nto hayi ndiyahamba mna andizihlalela loo nto indoda ebuya ngo-12. So umntu kwingoku aphela nini umjonga uba wo uyajola uyafela. Mamela izinto azenzayo umyeni wakho azonayo zicele uThixo wakhe. Yakuthi ufike uthi Thixo le ntloko yam wandipha yona iyawunakalisa umtshato wethu. Nantsi le ntloko wandipha yona iyajola. Uthixo kodwa angayaziyo bazalwane ukuba ngakwazi ukujola. Endiba uyandikhathaza le nto khupha yonke into phaa kuThixo. Ayindiphathi kamnandi ayindilalisi endimenza ndimcaphukele. Ndincede Nkosi ndithini kule nto. Ucela kuThixo ubulumko bucela kuThixo bufumaneke naphi nakweyiphi iyunivesithi akukho ubulumko bukaThixo bufumaneke kweyedwa Nkosi yamakhosi. Ubulumko bomtshato bufumaneke kuThixo kuphela. Nothi nabafundele umtshato nothi nakumama uHlobo ulumko bukaThixo bufumaneka kuye yedwa. Ithi ke umfazi wobulumko ikhona phaa kwenye indawo ethi ubulumko bucele. Uyacela akunjonge imabisa uJames uyakucela uthi Thixo khawundini ubulumko kule problem ayindonwabisanga phezulu. Useke mhlawumbi uqonda uba heyi iyakungamela ugowa wesi usuqonda uba mawuze kumama omthembileyo othandazayo nokuthi xa umjonga uqonda uba akazuyigcwaliselana uthi mama wam heyi khawundithandazise ndicela nje undithandazise ngomzi wam. Lo uyichaza kwakuze ntoni because wamthembela kusasa sothi khe wafika phaa endlini wafika wathi umntanam uthethe trust no man but God utsho iBhayibhile. Amen bazalwane. So thetha kakuhle ngomyeni wakho. Mamela kaloku sithe apha siyadala ndithi konke sikhupha apha kuthiwa ithi iBhayibhile kukhona amandla. Uthi ke kula mandla is either uthetha ukuphila okanye uthetha ntoni ukufa. Now uba ngaba umyeni wakho ufuna akheke thetha lento uyifunayo ngaye. Thetha ukuphila. Amen bazalwane. Exalt the man. Yes. Uyakulima Yes, comfort yes. ke ukuba kukho bani usole ubulumko makakucele kuThixo. Yeah. uThixo onobubele nesisa kubo bonke abantu womnika. Natso. Uyaza kunini mvili bafumaneka ubulumko. Ayibhala phemva uJames bani masibaxelele James chapter 1 from verse 5. James chapter 1 from verse 5. Ubhale phansi. Kulapho ubulumko bufumaneka khona. Xa kuthiwa umfazi oyakhayo indlu yakhe uyakha ngobulumko. Nabo ubulumko apho bufumaneka khona bufumaneka kuThixo. Uyamcela Thixo ndipha ubulumko bokwakha indlu yam ndingumfazi. Verse 16. Yes ma'am. Kodwa ke lo muntu makacele ikholo engathandabuzi konke. Yeke. Kaloku umuntu othandabuzayo
ufana namaza alwatyuzwa ngumoya elwandle. Umntu onjalo ke makangalindeli kwenzela nto inkosi. Uyayiva nabo? So ucela ukholwa umazi uThixo uyaphana ngesisa. Isisa uyakwazi uThixo ukukunika ubulumko, ube ngumfazi ogcwele ubulumko. Ube ngumfazi ohloniphekileyo, abantu xa bejonga wena, umuntu abe nethemba yawo. Umama ubani bandle ngathi nje kuye yazi ukuthi qhubeka into because ugcwele ubulumko kaThixo. Ayibonke inkosi. So ndiyaqala ukuthi ke ngoku indoda yakho ke yi-exalt. Ize nakho ke number 5 andithi sibuye ne ithi appreciate your husband. Uyabona ke thina ke singaba bantu abathi ukhona nje ifalte one icime yonke into indoda yakho owaba wenzela yona enhle. Umzekelo uba mabangathengela iflowers ngento abanye angathengele chocolate angathengele stick sweet so ulilifu understand in West ubona na social media abantu bayaveza izinto ezinhle abazithengele ngabayeni babo yabona social media yamosha nawe ngokuphethini so uthini into ba inoba nomfuyeni akandiveli wish na akazana even a stock sweet kanye ice cream yabo Kentucky R2 kumbile ke phakweni kumele no Valentine's ulibale intoba kulenyanga ephelileyo ube kukhuphile naye kwaspare ibingeke Valentine ibingekho nje ibiziweyo ngegama but uke wathi hani masike sihambe siye kwaspare nafike natya kwamnandi andithi nabazalwane. So ngoku ngale nto encinci wena seyicima yonke into enxa yenzayo. Appreciate your husband. Uma appreciate ngoku ekhupha ebhatalela abantwana besikolo abantwana bakho i-school fees. Uthi mina ndiyambulela uThixo ukunike umsebenzi ngoku abantwana bethu bayabhataleka esikolweni. Nanti benza abantu abaneyigo aba bazalwane. Amen. Uthi yazi mina sisidla nje apha ekhaya kungenxa yokusebenza kwakho. Into enzima bazalwane. Ndimhle nje ndimane ndinconya xa ndiyopheka kwezi ndawo kuthi abamhlumkana bayo nguwe nena ma uya-appreciate jonga umenza enze more uzambona uzakwenzela enye into khona ake ndimthengele enye ilokhwe aziphethele ilokhwe uqondo isurprise kanti uvete esasincomo usenzile kuye athanda unconya amadoda athanda unconya amadoda. Amen bazalwane. Appreciate appreciate nentoba ekutshatile bekhona amanye amantombazana bebemaninzi kodwa nyula ngoku sowulapha ngoku uyamgezela uzothi hayi ndikwenzele ifeyila ndenzele ifeyila utsho njalo lo uthi hayi ndenzele nje ubona uba ndikwenzele ifeyila uzibona uba unofanele nangoyotayiphi yakho asegeza umfazi kona nje nawe awuyotayiphi yakho xa ndawenzela ifeyila jonga uyibulele laa ndoda ugqibile uyibulele ihamba nje yanyaza iyosela ke ngoku ucinga wena ayijoyine ifriend ngoselela adala uthethile noba uyotayiphi yakho kanti mlomo. Amen. Appreciate tata sakhelus siyabulela wawunawukhona kuthi tata siyabulela sinekhaya elifudumeleyo inkosi gcanini yazi ubungekho inkosi nje mandifake iring andisahloniphekanga appreciate indoda. That's the way of respecting. Do many tips ne how to respect your man. Amen. Umncane uthi yo yazi
unceda ufaka. Hey madoda. Ngakusathoba nangoku. Ngakusathoba. Hallelujah bazalwane. Ayathanda uncomconga indoda xa uncoma ingakunika nekhadi lebhenki. I'm telling you, ngixele ndiphile. Because unyuse laa nto. Ane-egos ababa. Unyuse laa nto kwindoda. Wambeka wam-elevate. Wazivela ndintloko. Ndiyita. Amen bazalwane. Niyabona siyakhapha ke ngoku. Sakha thina, sizakhela thina indlu. Ngobulumko, mayibonke imfana. Listen carefully. Number one. Yes. That is listen without interrupting and show interest. Kuye. Uyamtsho phaya Proverbs omthini. Proverbs chapter 17 verse 27. Proverbs chapter 17 verse 27. Funa niyibhale ngokwenu. Ungam-interrupt indoda isathetha. Proverbs chapter 17 verse 27. Verse 27. Yeah. Umuntu onengqondo uyawakhetha amazwi akhe. Kanti ke lo muntu oqondayo Kweqala babhala phambi. verse 27. Yes. Umuntu onengqondo uyawakhetha amazwi akhe. Kanti ke lo muntu oqondayo uhlala epholile. Okay. Kwefunda English. Kwefunda English. NFT. Umuntu onengqondo. That means umuntu one-wisdom. Ngqondo, the mind of Christ. Come to 17:27. The one who has knowledge uses words with restraint, and whoever has understanding is even-tempered. Uyabona xa usebenzisa ii-words umyeni wakho akho mntu ongamaziyo umntu uyamstadisha umyeni wakho kanti thina bazalwane so uyamazi umyeni wakho umntu yoba ngumntu osensitive mhlawumbi uthi uyilande ube nento ithi esensitive nje wagadi la magama is because of i-background yakhe uthi xa umlanda ufumanisa uba wakhula kabuhlungu umyeni wam and wabethakala kwiinto ezininzi ngoku uphakophako nento ne-understanding nabo xa uthetha naye ufuneke wagada mazwi ukwenzela uba naye angakuxhakamfuni akuphendule nakanjani because kaloku ungulaa mntu onelaa background so ibalulekile ke ube nengqondo kaKristu ube ne-wisdom xa uthi umntu nomntu makayi-understande indoda yakhe umfazi makamunderstande and ke mamele ke xa um-understande kuyena kakhe asufuna umjika ufuna umtwista abe nendoda uyifunayo wena udala umthixo wanja wadibana nenzingo wanja nekharektha yakhe injiya understand yena ukwazi uthetha naye in according. Amen bazalwane. The last one ke to respect your husband, prioritize intimacy. Hallelujah. Mababongo zakhe. Hallelujah. Amen. Prioritize the intimacy. Your intimacy with your husband. Sex idalwe nguThixo eyidalela abantu abatshatileyo ababili. And sex is holy ingcwele kubantu abatshatileyo. Sikhule ngosisex ibonakala ngathi into engamanyala ngathi sasithi sikhula ukukhoba babona abantu hey babhaqile besenza amanyala into engamanyala mamela isex uThixo uyidalele emtshatweni into yoba nibe-intimate nibe bani kulapho esenza uThixo oneness
Sex is spiritual. Ayona nje siyenzayo. Ucinga wena inyama. Ubhamba, niyabona la bhamba. Akwenzeki la bhamba. But in the spiritual realm, uThixo uyalithoyina together. Niba nyamanye. Amen. Yiyo into kuthiwa olele nesifele. Ubanjani? Ubanje nasisifele. But ngokuxolana nendoda yakho. Nibabanye. Nibe lento uThixo wayefuna into ba nibe banye. Apha ebunyeni benu ifuna ni-respect uThixo onikeze i-sex eyi-gift emtshatweni. Kwangeke apha emtshatweni intoba ufumanise into yoba i-sex ayirespectwanga. Ngutata ajoye, nomfazi ajoye. Bafazi abakhona bathi nekutata ajoye athi nami ngizambonisa batyhini nami sathane. Andithi nenza njani? Nenza? Hayi. Ithi iBhayibhile, the marriage bed must be holy. uThixo ufuna ubungcwele emfazini. This is the temple of God. Ungumfazi, zazi uba uhlelwe ngunyangele emihla ongcwele. Uphathe kakuhle umzimba wakho. Ubuwena bakho suhamba ukubunamthelisa nakubani. Okanye ungamane uvulela nayiphi na indoda. uThixo uwonarishile umtshato. Onarisha umtshato umfazi. Udalelwe indoda eyi-1. Kuthiwe submit to your own husband. Usubmita nangalena ke phakuye. Amen bazalwane. Umzimba wakho ayingowakho. Ngizanayanamisa. Umzimba wakho ayingowakho, ngowendoda. Umzimba wendoda ayingowakhe, ngomfazi. Nayibona Nkosi? Akho sono esimdyobhayo umoya nomzimba uThixo ahleli kuwo njenge-sex xa isenziwa ingekho authorized. Amen. Uthi uba onakalisa lo mzimba akasayi kuxolela. Ikhona indawo eshanjalo ne onakalisa lo mzimba, because lo mzimba yitempile kaThixo. But ndifuna ukuthi ke xa uprioritize i-sex, iyabiwa ke bazalwane i-sex nguSathane. Ufumanisa uba ayisekho apha ekhayeni, inqabile. Uhambe iveki nezimbini nenyanga neminyaka iphele. Ibiwe nguSathane because akayifuni la oneness. Uxakwe wena kutheni ningqubana kangaka apha endlini ningasavani, anisadibani. Amen. Jonga xa gqiba kuyenza ikho umntu apha xabane. Xa gqiba nenza ukuthi uyakhumbula izolo. Ithi pheli yani. Ithi bekhona uchuku. Nakuka ngokwenu yakhosha. Ufake o-tight, ufake owanzi. Uthixo utata ekhaya bekwaqhwaya. Inkosi kujole ngapha kaloku. Wena hayi ngomzimba ngabani? Ngowakhe lo mzimba ingowakho. Amen bazalwane. So i-sex ke bazalwana xa niyenzayo phaa ebhedini uthi uba iholi iyamzukisa uThixo. Inkonzo yasenqameleni engcwele kaThixo. Wena ucinga zamanyala wenza manyala. Yiyo le nto kubalulekile into yoba xa niphaa kulaa bedroom nisenza i-sex ningabukeli pornographs. Pornographs zimbi
spirit of lust. Uzawubona indoda yakho ihamba iphuma kanti yilaa nto naniyibukele nobabini isekamereni nithi nine-right yokuyibukela kanti irongo itransfera the spirit. Yonke into oyibukeleyo musitransfera ispirit kubona ubumamele into enkozo ubumamele umculo usikeleleke nawo akunjani nobazana ubumamele umuntu oshumayelayo oh Jesus umoya kuba lifted and yonke into oyibukeleyo itransfera ispirit same as i-pornography zitransfera ispirit in your bedroom. Xakana nomtshato kanti wena una-invite the spirit of lust. So uhamba sosithi utata kabani hey akajoni mani ufumaneke kule ntombi afumane kule ntombi kanti wangenwa zesa spirit bangumfazi onobulumko suzibukela ezo zinto ezingamanyala because aba bantu abayenzayo abaya bayahlexeza batshatana anomoya wokuhlexezwa abaya. Amen bazana. Abekho umfazi nje wesidima ongayozi bijozisa nenye indoda phaya. Ikhona le nto bazana? Doesn't give sense. So ithatha ukuba iyenyukazi eva na wena transfer iyenyukazi yiyo nawe lento ungaziwenela indoda yakho ujonga amanye amadoda because wena kwafumile yakho inamanyala. God is holy. Be holy. Be holy. Be holy into ijonge namehlo akho. Be holy into ithetha ngomlomo wakho. Be holy into icinga ingqondo yakho. Be holy enhliziyweni. Ayibonge Nkosi. Haleluya. Jonga, sichithele umzeza pornographs. Yabona befowunini yakho njengoba ugcwele eza sex ozintayisa ngazo before ulale nendoda zichithele umzimba. Masisithethe izinto zithethe ethongweni. Apha ke is our free space bangasisithethe. Sijonge istrategies zikaSathane ezichitha imitshato yethu. Endifuna sizithethile. Funeka sizithethile namanyala. Bekodwa ke ngoku wenza investigation. Ewe kaloku uneliswa yile ndoda. Nendoda izabona ungakwazi ukwenza ezaa zitayile. Iyozifuna kunomqantosi ezaa zitayile ezibhune phaa. Amanyala kubuSathane uyaphicanisa xa idale yangcwele. Nawuvumele ukudlaliswa nguSathane. Asengaba bempangapanga kaSathane. Uthi babili mchasene ungena nemisebenzi yakhe. Chasene. USathane ucinga ungayenza into yakhe akakuthandi. Hleza asozakuthandi. Nanini na he's here to destroy, to kill you. Cha wena ke ubusy uyazinthayisa ngamanyala akhe. Sibizele bungcwele singabafazi. Sibizele bungcwele. Our God is holy. Bible siyalela phaa uTitus. Uthi omama bakhulu bafundise isifazazana esincinci. Uba ngaba yulu. Abephiwa. Yiyo lento ndithetha kanje. Is because ndiyalelwe lilizwi. Loba ndifundise omakoti. Into bamanyala bamukelwa. Ngamehlo akho. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Into ba wena uzawuthi utshatile kanti la ex usancokola nayo sathatha nayo. La boyfriend wawunayo kodwa utshatile. Ewe zonakalisa umzimba kaKristu. Wena ufumana umsebenzi. Ngoku ithi bosi phaa hayi ungakuvula esiyolala kulaa hotela. Zakwenza ube yimaneja nawe uyovula. Ngenxa yemali. Mali qha. Le ezawutshaba. Ithi ibhayibhile uchithela phi na ngaphakathi lapho. Sowuzuze konke. Wazuza zonke ii-millions. Kodwa uchithela phi ilingaphakathi lakho. Ayibonge Nkosi.
Haleluya. Uyazazi imali ezingena nge-back door, uyazazi. Uyazazi imali osifumana ezingekho msulwa. Corruption. Zinto ezingathethwayo ezonakalisa thina singaliboni izulu. Sikholwa sihamba icawe. Glory to God. Azana, ithi iBhayibheli akhona munye uyobona uThixo. Hayi uJesu. Hebrews ibhala phansi, Hebrews chapter 12 verse 14 ibhala phansi masimfundana. It make every effort to make peace with everyone. Make peace with your husband. Xolele. Nakukwenza into nixola manje. Xola. Right ukwenze wrong. Subamba lonto ngokucaba kuzadela 2026 into yango 2010. Usabane lanto oyekwenze yona. Ebonile iyanuka lanto. Sayibambile kodwa wena. It make every effort to make peace with everyone and to be holy. It without holiness, no one will see God. Hebrews chapter 12 verse 14. Singayecaweni sikhupha ishumi sithandaze sizile ukudla kodwa basikhongcwele angathi asiye ezulwini bazalwane. Ezulwini kuyabalungileyo okwakulunga komfazi. Ezulwini kuyabantu abanoxolo ukaThixo. Ezulwini kuyabantu abanothando elingahananisiyo. Ayibonke Nkosi. Ezulwini kuyabantu abanyanisekileyo, faithfulness. Abanganamaqhekeka, abangamaqhinga, abangana-corruption. Glory to Jesus. Hallelujah. Ezulwini kuyabantu aba-patient. The last one endizayicho ndithi another respect umyeni wakho. Be patient for him. Come lead, man. Be patient. Be patient. Umazi ukuthi uzamlungisa. Uyabona masiba. Hey, akade atshintshe utata kabani. Be patient. Beneza patient. Ukuthi ukhona be patient. Abanye yakwazi umuntu wakho uzamguqula. Ayibonke Nkosi. Amen masala. Akekho umuntu ongafuna ezulwini apha sonke sifuna ezulwini akithi. So ezulwini ngena abantu abalungileyo ke masilungeni bazalwane. Masilungeni. Amen. Thixo uyaninceda namhlanje egcuba. Uthi lungisa inhliziyo yakho naye lunga. Xolela. Mxolele umyeni wakho. Waxolela amadodakazi. Hallelujah bazalwane. Glory to God. Uba ngabe umyeni wakho esephaya kula intimacy. Uba ngabe umyeni wakho akakuxwaye sulindela kuye. Ayo yakhe yedwa. Yinkonzo yenu. Emema niyayenza nobabili. Kwekwe. Amen. Bemnandi. Uthombe inkosikazi xa ngaba umkrwetha angafuni yewethu uyayazi ndoda kuphathwa. Uyayazi uba phandle ngathi nje. Bayathetha ndanxiba inayithi engangohlobo. Ngobile. Umyeni wakho wenzela abanye? Bake nayiphathaphatha. Ewe asiphethe zonke. Amen. Mama babakhulu. Sabetha khona. Amen mama. Ake kusho mama babakhulu. Wayibona Inkosi. Hallelujah. Hey. Uyayazi akibotshwa khona indoda. Angithi uyayazi? Iyakhona. Yana. Ubona yemani zaphela inyanga zathathu hayi. Hakuye nje phaa ihleli phaa esitulweni fike nje. Thambise. Hayi athambise bakuhlala.
Uyayiseke bona uba ngiseyaphi ke ngoku. Ngiyaqala ngala piece uyiwapi. Uyayiva ne? Ewe bazalwane. Sakhe izindlu zethu. Ukuze amadoda angaphuma bona amantombazana apha esitratweni. Makahlale khona apha khona manje ifumana evidela. Ngoba evidela sisonke semihla ngemihla. Haleluya bazalwane. Into basekunje endlini ukhona uNontsentana ozodisturb peace apha endlini. Ukhona uNontsentana ozodisturb uxolo apha endlini. Ukhona uNontsentana ozodisturb ijoy apha endlini. Wena ke ngokungumfazi maintain those things. Joy, peace and love in your house. Amen. Hallelujah. Sendivala ke ngokubantu. Glory to God. Nebonge Nkosi. Oh, glory to Jesus. uThixo ubhizi ulungisa ibandla. Ibandla ufuna ukulibuyisela kuye lingenamibimbi. Ibandla elingcwele. And akazuyicompromise loo nto. Yabona ngoku senguThixo nenceba. Xa ezayo uzawuza enguThixo ene-judgment only. Ingekho inceba. Athi ndikunikile ixesha lakho. Ndakufundisa. Ndakuxelela iindlela zam ndinguThixo. Ukuba mna ndiphathwa kanjani, ndithanda into yoba wenze kanjani. But wena wadisobheya. Ulandele imisebenzi yakho ikwandulele apho uyokhona. Ngoba everyone will be rewarded bazalwane. Noba wenza kakuhle, noba wenza kakubi, umuntu uzawuphendula ngokwemisebenzi yakhe. Na uThixo namhlanje usuku namhlanje ubhalile into yoba ubukhona wayeziva zonke inyaniso ezingezwi lakhe. Now it's up to you, you take it or you leave it. Uthi uThixo ndibeka ukuphinda phambi kwakho, ukufa, ndibeka ukufa nokuphinda phambi kwakho, but ndithi choose life. Amen. uThixo akazingxali, akasoza uphushe entweni uba yenze, ukunika i-choice. Yabona isifundiso esithethileyo uba namhlanje apha, it's your choice if you take it or you leave it. You take it and you practice it, you will see the word. Uzawubona uzwi enginyama endlini yakho. Ndinabafazi ndanaba bayangqina uba ngeyi uThixo uyakwazi ukuyenza nto xa uvele walithatha ilizwi wali-aplaya as it is. Yabona nje mesithi be the doers of the word is because uyayazi uba apho kwenzeni ukhona amandla. Apho kwenzeni uyehla uthabalakile azohlala endlini yakho. Indlu yakho ibe lizulu. Uzawuthi ke wena bemamdlo ndenze abenginzi. Ithi iBhayibhile ifunda nami so 1 Peter chapter 3 verse 1. Uthi ubhaleni phansi ndiyathanda nezibhalo uzotsho uwedwa umane uthi review. Amen. 1 Peter chapter 3 verse 1. Amen. Hallelujah. Senza beke. Ngokuba njalo ke, Yes. amakhosikazi makawalulamele amadoda awo. Amanye amadoda angakakholwa xa ebona ukuziphatha kakuhle kwamakhosikazi, angazibhaqa selekhona engakhange awuvule umlomo wawo amakhosikazi. Ukunyaniseka kwawo nenzondelelo yawo iya kuzibonakalisa. Ukunyaniseka kwawo nenzondelelo yomfazi iya kuzibonakalisa. Xa uthe wena, xa uthe waye
your character. Abantu bawama ushintshile ngokumfazi. Ayisengwela mhlawumbe yafe. Hey, ashawute. Bana manje yathetha ngokumfazi. Akamkhondenzela lo mfazi. Because ubona utshintsho. Ube ngumama ofundisekileyo. So uthi ke ngokuba ngehambo yakho uyazuzeka umyeni wakho noma bekengakholwa uzawuzuzwa ngehambo yomfazi. That means iqhubekeke kumfazi. Yabona xa kuchitheka kwanobani yazi bayifault phaa kunobani. Nguye yakhayo uyinikezwe imandate nje uba yakha nandlela kwakho uyakhe ngobulumko. Amen. So be what God said you are. Uthe uThixo ukulunga kwakhe. Hlala ulungile. Hlala uvelisa ukulunga. Noma kuphi khangela ukulunga. Noma udibana nantoni khangela ukwenza okulungileyo. Noma ubona ingxaki eyiphi khangela ukulunga. Ulungele ezawuza nabantwana sosemtshatweni. Uqonda nomntana una 3 years wena una 5 years. Ulapha emtshatweni uqonda ujone ukuthi lapha kanti wamithisa ngilapha. Ulunge mfazi. Ulunge mfazi. Bana mkhumbulo Yesu sinikeza i-character kaYesu apha bazalwane. Nansi vision yethu apha. Andazi ukuthi njani. It to improve their livelihood to become a wife of a noble character. Kwenziwa i-character apha. Mayibonge Nkosi. Izothi ikhona le yike. It to uphold missionary, to uphold the biblical standards of marriage and make their homes the center of Christ-like living. That means wela khaya lakho hlala njengoKristu. Khangela imeko nganye udibana naye. Khangela uKristu bezawuthini apha yena. Nyamkhumbula emnqamlezweni. Wathi ebulawa senziwa yonke into kuthiwa akawuvulo wakho uMlomo. Neli lizwi lithi engathethanga umfazi. Andithi nimshona bazalwane. Ngafesi ithi umfazi engathethanga. That means sinikeza i-character kabantu kaKristu. Lo Kristu kuthiwa wakuthula mama uxhala. Kuthiwa wathula akawuvulo wakho uMlomo. Wabalixhoba. Wasuka phethetha khona wathi bawakaxolele kuba bayazi into ayenzayo. Wena ngabe ngixolele umyeni wakho? Ukuthi abhutyaze ukuthi ndiyaxolela yena. Uzinika i-peace wena. Yazicaxelela umuntu uzinika wena i-peace. Awenzeki yena. Yena ngathi mhlawumbe mathi uza kubonisa isibhaqa. Ne? Vuma isibhaqa. Uphilisa bani? Umna nobaba. Into ingathi ngokuthashalaze. Hallelujah. Ndizavuma ingoma ke bazalwane. Ndihlale phansi. Kodwa mhlawumbe apha phakathi kwenu ukhona ongenalo uxolo ngoKristu. Khona ongenalo uxolo nomyeni wakhe. Khona ongenalo uxolo namadodakazi akhe. Khona ongenalo uxolo nomazala. Hleli nje naso esasigqubu sesilonda. Uba bangenza ukuthi sabambe lonke. Nathi sibethekile nathi sizazinto zethu. Kodwa sakhetha uxolo. But mfuze ngaphambili. Uzothi bawo khondini uxolo lutsha. Xolo lukaThixo. The peace that surpasses all understandings. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Jonga sizoyisa ngoxolo. Sizoyisa ngothando. Sizoyisa ngepeace. Apha emtshatweni these days. Asizo ayozigaba yokulwa nomuntu. Ayifuni silwe ngoku. Ifuna sikhe sitshintshe strategy. Sithi peace. Sithi love. Sithi joy. Sithi sizinikele kuThixo. Hallelujah bazalwane. Amen. Glory to Jesus.